Udawanule amagata de siademu. La kika siambe.
Tudawanule amagbato de siadewu. Lakika gansiambe.
Now
Amen. Moses adali simiela zozoge menye hehesia be Moses no jibo Moses silala miele jijoga kawanyele kekeka machi Moses adali simiela zozoge menye hehesia be Moses jibo Moses silala miele jijoga kawanyele kekeka machi jibo Moses silala nyega globiele jijoga kawanyele kekeka machi Moses adeli simiela zozoge menye hehesia be Moses onyo jibo Moses silala miele jijoga kawanyele kekeka machi jibo Moses silala miele jijoga kawanyele kekeka machi jibo Moses silala miele jijoga kawanyele kekeka machi Moses adeli simiela zozoge menye hehesia be Moses onyo jibo Moses silala miele jijoga kawanyele kekeka machi jibo Moses silala miele jijoga kawanyele kekeka machi Moses silala miele jijoga kawanyele kekeka machi medeme Yesu ahomu wabai medeme Yesu wadeke mawamo medeme Yesu seltra kolasi agakpe sesela wamesiado medeme Yesu ahomu wabai medeme Yesu wadeke mawamo medeme Yesu seltra kolasi agakpe sesela wamesiado Agbefachia puji fisi pucho chongangam Natanya magbogbo de Yesu nyesekachi Nakakao de tode maba puja koene Madou de evo menu vevenu Agbefachia puji fisi pucho chongangam Natanya magbogbo de Yesu nyesekachi Ah, ah,
Mi va big Dallas. Mi va Dwazaplen. Mi va po ete konu wokoda. Hey, yeah, you know, we got on become the big thing. Everything here is big, it's done in big proportion. If I'm here to do me, I do as some people let me warm me up with the convoda. Me follow. Azalo. In fact, ne Wavasiana 2025. Dallas, Minyabe, the me warm. I'm a Tova Ibola, whenever Siena Metropolitan will that time it's gonna be different. I'm near Trono, Atome, that time will have a Siamepe, Viva, Name Ranzalo, Siena 2025. Dallas, Texas. Everything in Texas is big. Hello everyone, I want to invite you to Siena 2025 Dallas, Texas. It's gonna be on, it's gonna be popping. You need to be there. There's nothing like it. Dallas is gonna show up big. Everything is done bigger in Texas. We look forward to seeing you there, and Siena 2025, meet me there. Yahweh la Dallas, mi comida, manyanya Dallas todo mi koti jonto, ye manyanya kejo, elfo walaya, anyala kwagana ninyas. That's all. 2025, Siena, Dallas, Viva, Emigua, Dwaza, hello. Yema, elam, eroji oroko manyanya. Azan gromo miela manya nvinye gola atotoga na jibi akonta papa da bona bazano apano da ya apo kele la ifanya hii apo hii akona na Dallas 2025, mama no go bobi. Mama no go bobi. Paul Afia, I'm sure never name you. Ya di chang du nsang bobo ge mi ava. Ape ta fi re we ya la fi aro nya onya popo ku manya nya bi mi po ora. Valo. Mi va Dallas. Mi ava pon te peda mi ava do Dallas. But come and taste Dallas. Et de Congo. Viva big deal. This is a big deal. Viva experience. Everything here is big. Viva calling me warm at the Corona. Ya mi lo me ni l'America ko ni anglo de ko no be o lo. Manglo bo mi va ko ni te be me ni nya fi o. Dallas de mi won ga mi va ko dalo. Azalo. Azase. Siena 2025, le Dallas Texas, et le Wage putu.
This one, me and Luciano Gede. Big. Me va to come experience Dallas Star Siena. Siena lo, Azale Kongbe, Azale Wa. North America to Canada. Millennium by Dallas, Texas. Over Big D. Big D ere ego menyebe nusianu ikemi wole Dallas la the new one ojieji o lolo na wanye nupakwa plenku miva milemi akpere Dallas 2025 Siana nemi avadu azan klemi lo azalo every obedi no bi kokko enye no bi owo ta mi ba di ayin ni asogbe adu azalo Siena 2025 Dallas lo Big D that's right my guys is on Julius. I'm a son of